COVID-19 Assam Sarkar pen night curfew pangdak pon Adap Abirta aron karkan. ICDS ahem kimiki kimpon ji aphan long thomadim long eke sompon. Ingdeng po teron chingruma mai kapedupon. Koilamati lang sothedong Presbyterian Kardom ahem kimik kang pupon. Arlong chuhu pura teron arong along hempu mukrang pirasinja kangdang amai kangni. Kardom Pini prime time thanbang Pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen. Assam Sarkar pen COVID-19 night curfew aron kimi apor lapen arni hai hui aputhak puthot pangdak det Abirta jua ke pathu kachihung o ajok night curfew aron karkan. Pinpur me kedamtang matijong ni phai ingkoira trok aju por phai crazy apor pen ada por phai trok apor an COVID-19 night curfew aputhak arni lapen apor hai hui Assam Sarkar pen aron kimi thik pon mate pangdak pontanglo. Labangso COVID-19 night curfew aputhak loa thui pen chenglok news channel social media along anta jumputlo. Bonsitame nijang Karbi Anglong under dongkamukam police outpost ke parlo arlo Satgaon along mega house bumper mate jua ke pathu ke pado ponjirlo porphai isira achitim apor anta ke pathu ington tesi mike pen ase ke thepen kataram anchota labangso ke pathu ke pado pon along chehangjo chehanghai lapuson ase ke the ang tong mate ase ke the ka chehangjo ahut ke ton kelang atum amek prang dunde det kopi apodlo mate ke ton kelang atum COVID-19 night curfew aputhak duty avidet maputa honde meme dongkamukam pen Kelvin Terang 365 News India. Pini Bokajan LAC constituency angkang Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Muminari Dengpen long thom ICDS Center along long eki sompon. Ada porphai keb apor malom dilojana long. Porphai kri sira chitim apor hoilak hawa lapen porphai sia por malom tarkong limjira long silong e sompon. Labang so ahem ke patang ponjia phan ihum pen tangka lakeng koira phok panong pon lubusi birta ribdun long. Pini long eki sompon along ka chitong dun contractor committee maipu Protap Singh Rongphar. MEC Mukut Mahanta, VDC Chairman Nogen Terang, Rada Saiklem Bangphu Sumon Datta, JE Hemson Terang lapen ke theki dinga tum chetong dun si RDP dun. MLA Dr. Numal Muminahin pen lam theke jai pon lake ahem ke kim apora teng pen patang ponang ji, akam ke claim ta pamesen nang ji kalite bill pipon pedet jiputa contractor atuma phan than pachini pon. Hanjang langso pen Bisnu Lekthe 365 News India. Lakhakrehini Phuluni constituency Hawararlo ni phaing koira throgarni teronakur ke do an chingrum pet pen ingdeng pho teron chingrum mai pedupon labangso teron ka chingrum mai kibi ponang kok lake non ke thimi owe tum phusar phisar lapen kachihang ke thekthi phutung ka cheron ke thekthi lapen kachihang nangji aron kachichini ne kachini vek nangji aphan bangso teron chingrum mai pedupon lopusi chethan chimumpon lapen labangso teron chingruma mai ilitum ahawar chodalong le ki binangji kali ilitum ahawar tinalong setame mina terona khei chingrum pedupon nangji pusi kachetong doanara da phan kachethan pon pedupon bangso aphi kachar liawe ki miatuma phan BAMA ke bangdeng lapen higher secondary ki undun ari soijang atuma phan poho lapenong e setame labangso teron chingrum amaya long aman chipi ponsi anso se angsong ke le dunangji aphan chipi chipajirpon Labang so amaya long kachetong dun Karbi Anglong otan Mass Council MLA Dorsing Ronghang achor subina teron pila pen ke ong dung man pen ke do atum chetong dun pen labang so teron chingruma mai misen pen pichun pon. Dong mukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India. Adap Abirta Thuang Nong constituency along teron doik big ada baru posnya teron Dewa bina tum dap teron tinguma in pen program kita yang ikut lagi hello je ini tum hidup kela ka sumadum phan pason ini tum lokajali atuma phan include kon thegi ma especially number 1 bangkela hello
amai ke cengit tema ada ka teron do iknik kita men itu teron ini itu kelak ke lagi itu bangkong jerap itu lahai orang bang itu mah itu dia lason agep lason dukong tapi ini tu bangkong kan itu heki apa itu heklu kulo tante itu ada kulo tante jadi mana non Pini program apa ke hekari itu hek bocor deh macam mana itu mahal tapi non lah andeng kiu na sobat pati cini ko pati than ko la pulo tante ke sonda ka bar sai juji mene atuwa dia pun hek mene to hamse ni itu kan so ate ron tindu mamai Lakhain ko rapon nilip MEC constituency ke parlo koilamati lang so thedong along Presbyterian akardom hem kimi kilutpon aronga jepen kapachunpon. Arna maphan anong athang kapathi lapen kirukar cho adim ki ingthir set lapen ilong adim do nang jipu mathapon si. Monduliara da tum chirung cherek lapen dan kachipia tangka pen pangrum ponsi. Kardom hem thi pi kimrang ponlo. Labangso akardom hem kimi kang pupon abang ake High Reverend Dr. F. Pachua, Phil Secretary Karbi Anglong pensi ing pupon. Lapen kardom amay kachiphem pupon abang Reverend Samuel L. Pachua, Longri Pastor, lapen arna malam kethan pon abang Reverend Dr. F. Pachua pensi kachitong arado anapan jumisen arna malam thanpon. Lapen kardom ahem kikim kerang kapang rumatang ka kilong lapen kapadam monduliasar bilison teron pensi thanpon. May pialong kaduka webang suri sira Parop Harmu Chitongpon. Nilipen Mosasteron, 365 News, India. Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency ang kang pi apa rangali arlong chuhubura teron arong along hempu mukrang pi rasinja kang dangamay kang nipon. Bangso amay Jenson teron pen si may chip hempupon lapen ke ajit teron pen aluhi pachinipon. Bangso kang dang amay along man peng aluhi pen bidya singkru. Hempumukrang nilip hawar amay pu horen pangcho lapen klembang sondrong pi lun selek the kurusar kiri teron. Lapen pira sinja nilip hawar may pi pulesuri terang pi. Dun may pi milikiling pi lapen ke rongasar pen chenglok penang anar mu chetong dun. Lapen lapu mai ching chia prang rongasar chondro teron pensi bongchin bongkrogar na mahirjumi setami hangpon. Lapen ke goson se hempumukrang pira sinja ke pangtang pon jimapu. Penang analam chethan chimum tekang lapen non kewang jilang setami anso se aron barim pangtang pon jiaphan kai keta se amen kacharli ke kenang sotlu puta chethan chimum pon. Lapen labang so mai ingsam jin pen pachun pon long lu pusi mai phujem son teron pen than pachini pon. Dehuri penamos inti 365 News, India. Bangso hempu mukrang ame apa tadali iketni than pa gimni gima. Ola kardom Karbi Anglong rar phan li than pachini kangtung la hello il pindi ladak arlong chiu aha waralong alang le tum chingrum pet pensi Pini la hempu mukrang rasinja porom puthi chethanang kusini le tum phanang phailo kasini le la arlong chiu asanchom keduan Pini hempu mukrang phan koira pera bang pu bang pitung pen li tum hempu mukrang rasinja hapir theki thip ke cheng pen non an porom puthi putang li tum chethan chimum poniglo Koso ro bang si dak nakahumri iglo sala seputak. nilitum la bang niliba hawara me pensi la dak nang humri ki bang Kate na atong nakahumri iglo nila. nilitum bang troksi Ten alimen chetani ki masa. o nilime lage bidia sinkro niliba ke niliba hawara melong bang ke mepu la pen tiripia melong bang ke jutang chun bang siklem pon bom Tak arong arat tinali tum thana chupama kan tinali tum nali ning ke hangka ke da dhorom pangtang nang tinali tum thama thina ka humri masala seputak. la bang so lampu tak bang alang litum stame nilitum man ke phat dolo la pen nilitum stame karkli ke pejo kutak bang bang kai so anso se aprang pon dunang pu ke mathap bang nilitum talang litum long nang humri gle Ini wanar mu chetong iglo ne tangte la khaun e ason tholo ason lo la siladak nili theglong tiri kamhan asi kopi ko son tong kitjak lo ne than takli gi ma to Frangsi nili Karbi Pini Abirta Therang ke bitung phan nili kardom pajir lo la per labang so Abirta kilang arat phan nili kardom pajir lo kardom la si Pini labang so hempu mukrang la pen rasinja labang so arlong chihu teron arong labang so ame ke chakpon la mangeli tum te bok tere arong doan si litum bidi sore cepacoy pen cirung cere kado gawe ilitum labang so kacirung kacerek pen cenglok ilitum kacithan simum
labang so pensi litum pacun lo kasi labang so abang ke litum kedam tang ali non ke wang jilang seta me litum kado wetaning jibinai labang so hempu mukrang rasinja labang so ame labang so program litum ang so se ke pacun ponji mage pang dang ponji keng kam yor ponji labang litum siar puche nai kusin lihin pen chuning ri lo labang so bang non pini labang so ame abang ke litum ke the ke ding along tani litum ke hang ke rap la son litum ke rap hang pon pe litum dak ni litum arat chite bok chite be chirung cherek la son pen sin litum pini labang so ame chak pon lo tang te rong an arat chitong iglo labang so bang ke abdu dehuri lapen dak along chihu aparang sali lan chirap chito ben si labang so ang bong chirap chito ben si pini labang so ame bipon lo nilimen son rohan se nilihem khumukrang rasingja labang so abitung along sinili chirap dun bo Pini Abirta kalapuan sa kangton iglo adjo kemi kardom